火曜日。Вторник. 次の火曜日にお会いしましょ Давайте встретимся в следующий вторник. う。おばさん。Тетя. 私のおばさんは親切です。Моя тетя очень добрая. 家庭。 Домохозяйство. 私は家庭を大切にしています。 Я дорожу своей семьей. 結婚。 Брак, свадьба. 結婚の予定はありますか？ У вас есть планы пожениться? コーヒー。 Кофе. 毎日コーヒーを飲みます。 Я пью кофе каждый день. 飲み物。 Напиток. 冷たい飲み物が飲みたいです。 Я хочу выпить холодный напиток. Подписывайтесь на наш канал, чтобы видеть больше наших видео.